Inuugujoq. Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Uggornarpoq tamaanga killittoqarnera, kisianni aamma sullitanut suleqataasunullu qujanaqaaq. Sisimiuni meeqqerivinni suliartorlutik nunatta avataaniit tikittussanut tunngatillugu nunatsinni perorsaasut kattuffianeersoq ilaatigut taama isummerpoq. Qeqqata Kommuniata Sisimiuni meeqqerivinni sulilertussatut tikisinniagaat nunatta avataaneersut nunatsinni perorsaasut kattuffianiit ilaasortatik pillugit iluarisimaarpaat. Meeqqerivinnimi sulisussanik amigaateqarput. Uani tusakkakka amerlanerpaajupput, qujaruppaat pissutigalugu sulisussaaleqigami qasullutillu. Meeqqerivinni sulisussaaleqinerat angajoqqaajusunut aamma malunniuttarpoq. Jeanette Pedersen Larsen ataasiliisussamik meeqqerivimmiittumik erneqarpoq. Sulileqqammitsiarlunga uanga ataasiaq nalaappara, ernerma meeqqeriviani uiami afdelingitaani sulisussaaleqigaminngooq meeqqanik ikilisaasut nalaanikuuara ernera ullaakkut aasariaqarlugu. Meeqqeriviit sulisussarsiorlutik iliuuseqartarsimagaluartut MPK-miit, tassa nunatsinni perorsaasut kattuffianiit, ilisimavaat. Sulisussarsiornerilli iluatsinneq ajorput. Ajornartorsiumatut angitigerpasippoq paasiniagama, sulisussarsiortarsimagaluarput perorsaasunik aamma qallunaat nunaannut. Taavalu nunaqarfinnut sulisussarsiortarsimapput inissaannik neqeroorfigalugit pequtaalu ilanngullugit. Taava aamma socialhjælperit, medhjælperit aamma neqeroorfigisarsimagaluarpaat sulileruni aamma inissaqassasut. Iluatsittarsimanngillat. Tunniukkutsigit eqqarsaat takkuttalernikuu ullumikkut sianertoqassavaa. Ullumikkut sianissappat aaqqullugu sulisussaqannginnami pequtaalluni. Sillimanartorujussuanngornikuuvoq massakkut, sulitilluta soorlu sianeriataassappata piareersimasariaqaleqqalluta. Meeqqerisut nunatta avataaniit suleqatissarsilerneri NPK-miit qutsanneqaraluarluni kalaallisut oqalussinnaanngitsunik meeqqerivinni sulisoqarnissaa aappaatigut oqartinneqarpoq. Qallunaatut taama nutseriniarneq ajornareertigisoq toqqaannaq isissappata pissangagivarput una qanoq attaveqaqatigissappat sulisut taavalu meeqqat qanoq kangiarmiuni sulilersunut qanoq attaveqaqatigiinneq ingerlatissavaat. Nangiaammerama una tassami pissangaammerpunga una pequtaalluni kalaallisut 100 procentimik oqalussinnaannginnamik kangiamiut. Kisianni tusarparput kalaallisunnguit ilinniartinneqaqqaassapput meeqqerivinni sulilertinnatik. Taava eqqarsaatiga takkukkami soorlu tusarparput nangilersueqataasassapput, nerisitseqataasassapput, paaseqatiginngitsoorpatami taanna uanga eqqarsaat takkukkami. Kalaallit perorsaasut meeqqerivinni sulisinnaannginnerat Jeanette Pedersen Larsenip uggoraa. Taamaakkaluartoq tikittussanut erinisuppoq. Meeqqagut paarineqalerput suliartorsinnaavugut erinnaannarpulluunniit sulilernissaat. Inatsisartuni illuatungiliuttut Naleraq, Demokraatit Atassullu inissianik iluarsartuussinissamut Naalakkersuisut pilersaarutaat taama isikkoqartillugu akuerisinnaannginnerarpaat. Taarsiullugu inissiat namminersortunngorsarneqarpata ineqartullu piginnittunngorpata illuatungiliuttut orniginartinneruaat. Namminersorlutik Oqartussat inissiataasa ukiuni 20-ni tulliuttuni iluarsartuunneqarnissaanut Naalakkersuisut pilersaarutaat peqataaffiginngikkitsik Naleqqap siulittaasua Pele Broberg oqarpoq. Aaqqissuusseqqinnermik taallugu massakkut pilersaarut isumaqatiginninniutaammat peqataaffiginngilarput. Pingaaruteqartorujussuuvoq. Inissiat aserfallassimaqimmata Atassummiit Inatsisartuni ilaasortap Bentiaraq Ottosenip iluarsartuuniarneqarnerat ajoquffissaqartinngikkaluarpaa. Soorunami iluarsartuussinissarsuaq taanna imminermut ajunngilaq. Inissiat iluarsartuunneqarnissaanut ineqartut akiliutaasa 2027-miit ukiumut 3,8 procentinik qaffanneqartarnerisigut ineqartut akiliqataaffigissagaat Naalakkersuisut saqqummiuppaat. Ineqartut taama amerlatigisunik akiliiqataasariaqanngitsut Demokraatit aaqqissuussaanikkut siulittaasup tullia Nivi Olsen oqarpoq. Inissiat akisoreerput taamaattumik oqariartuutigivarput inuiaqatigiinnut suli artukkiinerusumik iliuuseqarnissaq orniginartinngikkaluarlutik. Namminersorlutik Oqartussat inissiaatigisaat inimit aquttarineqartut ukiuni 20-ni tulliuttuni iluarsartuunneqarnissaannut pilersaarut ineqarnermut naalakkersuisup Hans Peter Poulsenip pingasunngormat avammut nalunaarutigaa. Pilersaarut 2,5 milliardit koruuninik akeqarpoq. Piginnittut 1 milliardit koruuninik ineqartullu 1,2 milliardit koruuninik akiliiqataaffigissagaat naalakkersuisut saqqummiussaasa aamma ilagaat. Naleraq siuttunngussagaluarpat Pele Brobergip tamanna allanngortikkusuppaa. Uagut qinerneqassagaluarutta, siuttunngortinneqassagaluarutta, ukua pilersaarutaat amerlanerit eqqaavimmi ingeriarlugit nunap inuanut tulluartunik uagut pilersaarutigut attatissigatsigit. Inuiaqatigiinni sanngiinnerusumik inissisimasut soorlu innarluuteqartut utoqqaat allallu ineqartinneqarnerat pisortat isumagissagaat taavalu akissaqarnerit Namminersorlutik Oqartussat inissiaataanni maanna najugaqartut inigisartik nammineq pigilersinnaagaluaraat Pele Broberg oqarpoq. Taanna nammineq pigalugu innuttaasut inissinnissaat uagut ujartorparput. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni Namminersorlutik Oqartussat inissiaataasa namminersortunngorsarneqarnissaat pillugu siunnersuuteqassalluni Atassummiit Inatsisartuni ilaasortaq Bent Iaraq Ottosen oqarpoq. Ineqartut namminneq piginnittunngornissaat Demokraatit aamma orniginartinneruaat. Inuit namminneq pigisaminnik ineqaleraangamik paarilluarnissaannut aamma tunngavissaqarnerulertarput namminneq iliuuseqarsinnaanissaminnut akissaqarnerulerlutik. Taamaammat isumaqarpunga taanna aqqut passunneqarnerusariaqaraluartoq naalakkersuisuninngaanniit periarfissanik ujartuillutik. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnissaanni ineqarneq pillugu oqaluuserisassat Naalakkersuisuniit Inatsisartuniillu saqqummiunneqartussat arlaqarput. Una kommunit aaqqissuussaanera pillugu naliliineq Isumaginninnermut Naalakkersuisumit kommuniniillu tallimaasuni sisamanit utaqqineqartoq sapaatip akunnerata siuliani saqqummiunneqarpoq. Qeqqata Kommunianilu borgmesterip naliliinerit tupaallaatiginngilai. Kommunit aaqqissuussaanerat pillugu naliliineq saqqummersimalerpoq. Nammagisimaarinnginnginneq tassa illoqarfinni borgmesteriutitaqarfiunngitsuni annertunerpaanera taanna maluginiarnarpoq. Kommunit aaqqissuussaanerat pillugu nalilersorneqarnissaat Inatsisartut Naalakkersuisunut 2022-mi peqqussutigaat. Naliliinermilu nuna tamakkerlugu kommunalbestyrelsit sullissinerat innuttaasunit iluarisimaarneqarnera appasittoq, tamannalu allaat aarlerinartuusoq nalilerneqarpoq. Pisuni-suniluunniit pisuutitassat ajornannginnerpaat siullerpaallu tassaasarput politikkiat qinikkatut sulisut, taamaammat tupaallaatiginngilara taamatut nalilerneqarnerput. Maniitsumi innuttaasut Qeqqata Kommunianit peqataatinneqanngitsutut misiginertik pissutigalugu avissaarnissartik siorna maajimi kissaatigaat. Kommunalbestyrelsimilli amerlanerussuteqartunit itigartitsissutigineqarpoq. Tassa eqqaamassavarput ajornartorsiutigut amerlanerpaartaat inuttut nammineq pissusilersuutitsinnik aallaaveqarput, taavalu ajornartorsiutigut annikillisissagutsigit, taava aamma nammineq ileqqutsinnik allanngortitsisariaqarpugut ajornartorsiutit annikilliartussappata. Nuna tamakkerlugu kommunit sullissinerat innuttaasunit naammagisimaarneqanngitsoq naliliinermi takuneqarsinnaavoq. Qeqqata Kommunianili borgmesterip kommunip sullissinera naammaginarnerulissappat innuttaasut nammineq aaqqiissuteqartariaqarsorai. Naammagisimaarinnginnginnermut tunngatillugu tassa uanga isumaqarpunga sullissinermut toqqaannartumik tunngassuteqanngikkaluarluni ungasianinngaanniit aqunneqarnermik misigisimanermik tunngaveqarsorivara. Tassa illoqarfiit borgmesteriutitaqarfiusut nunaqqatiginngisaminnik aqunneqarnerattut misigisimaneq taanna nuannarineqannginneraniissorivara uanga. Qeqqata Kommunianilu kommunalbestyrelsimi suliarineqartut aalajangiiffigineqartullu suunerinik innuttaasunut apuussisarnissartik pikkoriffiginagu Malik Berthelsenip nassuerutigaa. suliatta imaluunniit aalajangiikkatta suuneranik innuttaasunut apuuttarnissaanut taanna pikkorinnerusariaqarnerput taanna nassuerutigisinnaavara. Maniitsoq Qeqqata Kommunianit avissaassappat innuttaasunit aalajangiiffigineqartariaqartoq qinigaaffiullu tulliata tulliani suliaq aatsaat naammassineqarsinnaasoq Malik Berthelsenip ilanngullugu oqaatigaa. Hvor mange der kommer. Jeg tænker lidt, om jeg skal lige have Inatsisitigut Kalaallit Nunaanni isumannaatsuunissaq Danmarkip akisussaaqataaffigaa. Nunatsinnilu inatsisitigut isumannaatsuunissap qulakkeerneqarnissaa pillugu Danmarkimi eqqartuussissuserisut siunnersuisoqatigiivi Folketingimut maanna peqqussuteqarput. Nalunaarusiami innersuussutaasa nalingat suliffeqarfiup siunnersuisortup maanna naatsorsorsimavaa. Inatsisatigullu Kalaallit Nunaanni isumannaatsuunissaq qulakkeerneqassappat tamanna katillugit 34,3 million koruuninik ukiumut naleqarpoq. Suliffeqarfik siunnersuinermik sulialik Copenhagen Economics taama inerniliivoq. Katillugit 25-nik innersuussuteqartoqarpoq. Assersuutigalugu unnerluussisunik amerlanerusunik atorfinitsitsisoqarnissaa innersuussutigineqarpoq. Maani Tunup avannaani Dicksonip kangerluani qaqqap ukiup ataatsip matuma siorna sisoorneratigut tassaarsuaqarmat nuna ulluni qulingiluani sajuppoq. Tamanna tupaallaatigineqaqaaq taamalu pisoqaqqissinnaanera aarlerisaarutigineqartariaqartoq ilisimatusartoq oqarpoq. East Greenland and its spread around the world. Tunup avannaani maani Dicksonip kangerluani qaqqaq kangerlummut sisoormat tassaarsuaqarnerata kinguneranik nunap ulluni qulingiluani sajunneratut assingusumik siornatigut pisoqarsimanngilaq. Som vi aldrig har oplevet før. Qaqqap sisoornerata kingunerisaannik nunap ulluni qulingiluani sajunneranik maannamut nalaataqanngisaannarsimavugut. Dicksonip kangerluani nunap siorna septembarip ulluisa 16-ianni sajunnera nunani tamalaani nalunaarsorneqarpoq. Tamatuma kingunerisaanik qaqqamiit 1200 meterit portutigisumit nuna sisoormat kangerlummi 200 meterisut portutigisumik tassaarsuaqarpoq. Tamanna Danmarkimi nunatsinnilu nunap qanoq issusianik misissuisarfimmi GEUS-imeersut misissuinerisa takutippaat. De vil kunne måle dem helt til Sydpolen simpelthen. Allaat sikujuitsoq Kujallermi nalunaarsorneqarsimasoq paasivarput. Tassa nunarsuup ilaarujussuani nalunaarsorneqarpoq. Dicksonip kangerluata eqqaa inunnik najugaqarfigineqanngilaq. Itsarnisarsiulli naggueqatigiit inuit tamaani nunasseqqaarsimasunut ilaasut timaanik nassaarfigalugu assaaffigisimasaat tassaarsuaqarneranit malinnit amuneqarsimapput. Men den her tsunami har simpelthen fjernet alt. Immap killinganiittut tamarmik tassaarneranit saavigussaasimapput. Tassa itsarnisarsiuut kangerlummi tassani assaafigisimasaat tassaarsuaqarnerani malinnit amuneqarlutik nungupput, 37-ippoq. Tamaani illuaqqat 1900-kkut aallartinneranni nersutinik piniariat inigisarsimasaat ilanngullugit malinnit amuneqarsimapput. Tamatuma saniatigut LAY-mi Tunup avannaarsuani aliparnaarsuisarfimmi seriuseqarfimmi atortut millionilikkaannik nalillit aamma amuneqarsimasut Christian Svennevig oqarpoq. LAY Dicksonip kangerluaniit 75 kilometerit missaannik ungasitsigisumiippoq. Og sidst men ikke mindst, så var der jo LAY, Naggataatigut minnerunngitsumilu LAY tassaarnerani malinnit meterit sisamat arfinillillu akornanni portutigisunit eqqugaavoq. Seriusikkut ilisimatusartullu atortui millionilikkaanik nalillit taamanikkut amusaallutik aseruatiterput. Ajornerusumilli pisoqarsimasinnaagaluartoq ilisimatusartoq isumaqarpoq. LAY-mi tassaartoqanngitsiarnerani umiarsuaq takornariartaat eqqaatigerumat pissusissamisut ittoqannginnera takornariartaami issimasut ilaata maluginiarsimagaa Christian Svennevig oqarpoq. Qujanartumik takornariartaammik eqqaatigoortoqannginnerani tassaaqarpoq. Taamaammat qaqqamik sisoortoqartarnera silap pissusiata allanngorartarneranit pissuteqartarmat assingusumik pisoqariataarsinnaanera kikkulluunniit tassa politikkerit innuttaasut takornariallu eqqumaffiginerusariaqaraat ilisimatusartoq GEUS-imeersullu isumaqarput. Jeg forstår godt, at man bruger rigtig meget. Kalaallit Nunaanni inoqarfiusuni misissuisoqakkajuttoq paasisinnaavara taakkunani ajunaarnersuaqariataarsinnaanerummat. Sumiiffiilli ilaanni aamma kulturikkut kingornutassiaqarfiusoqarpoq, sakkutooqarfeqarpoq, ilisimatusarfiusoqarpoq takornariaqarfiullunilu. Dicksonip kangerluani siorna pisut GEUS-imiit avammut saqqummiunneqannginneranni Naalakkersuisut tusartinneqarsimannginnertik ajuusaarnartoqartikkaat Naalakkersuisut tusagassiorfinnut tallimanngormat siuliani nalunaarutigaat. Taamaattoqarnera GEUS-imiit ajuusaarutigineqartoq Naalakkersuisullu oqaloqatigisarineqartut GEUS-imiit akissutigineqarpoq. Aatsitassanut qaqutigoortunut tunngatillugu EU-p nunarput pisariaqartikkaa nunattalu aatsitassarsiornermik aallartitsinissamini EU pisariaqartikkaa nunat tamalaat suleqatigiinnerannut EU-p kommissæria nunatsinni Tikeraaqqammersoq oqarpoq. EU nunatsinnik suleqateqarnerulerusuppoq. Nunat tamalaat suleqatigiinnerannut EU-p kommissæria Jutta Urpilainen Nuummi Ilisimatusarfimmi oqalugiarami ilaatigut taama oqarpoq. And historically, we share the same values. Kalaallit Nunaanni EU-milu naleqartitaat oqaluttuarisaanermi assigiipput, tamat oqartussaaqataanerat inuit pisinnaatitaaffii eqqartuussivitsigut isumannaatsuunissaq nunallu tamalaat akornanni malittarisassat pingaartinneqarput. Taamaammat Kalaallit Nunaata susassaqarfinni assigiinngitsuni suleqatiginerulernissaanut kajumissuseqarnerput pissusissamisoorluinnarpoq. EU nunatsinnut milliardilikkaanik tapiissuteqartaraarpoq, pingaartumik ilinniartitaanermut nukissiuutinullu mingutsitsinngitsunut tapiissuteqartarluni. Assersuutigalugu aningaasaqarnermut inatsit ukioq manna Namoortoq naapertorlugu 250 millionit koruunit sinneqartut EU-miit tapiissutaapput. Aatsitassanut qaqutigoortunut tunngatillugu EU-p nunarput annerusumik suleqatigilernissaa maanna pisariaqartillugu nunattalu aatsitassarsiornermik aallartitsinissamini EU pisariaqartikkaa kommissæri oqarpoq. The European Union wants to diversify its partnership. EU-p aatsitassanut qaqutigoortunut tunngatillugu suleqatigisani amerlanerulersikkusuppai. Europa ukioq 2050-imiit nukissiuuteqarnermi mingutsitsiunnaartuni siulliussappat aatsitassat taakku pisariaqartippagut. EU-p aatsitassat qaqutigoortut nunanit allanit ukiuni makkunani pissarsiarisartagai tamarmik Kinameersuupput. Taakkununnga taarsiullugit nunatsinni sermersuup ataani qaqqanilu soorlu maani Qaqortup Narsallu akornanni Killavaani aatsitassat aamma nassaasaasut EU-miit soqutigineqarput. Suleqatigiittoqalissappalli nunatsinni naalakkersuisut tamanna naggataatigut aalajangigassarigaat kommissæri oqarpoq. But you need two for tango. So we are here. Qiteqatigiittoqassappat marluusariaqarpoq. Kalaallit Nunaanni Naalakkersuisut EU-mut pitsaasumik suleqatiginnikkusunnerlutik aalajangigassaraat. EU-mi nunat tamalaat suleqatigiinnerannut kommissæri nunatsinni septembarip 16-ianiit 19-ianut tikeraarpoq. Ilulissat aamma tikittussaagaluarpaa silali pissutaalluni tamanna iluatsissinnaasimanngilaat. Timmisartorsuaq Nuummut qaammatialunnguit qaangiuppata mittalissaaq. Mittarfissuulli illorsua suli naammassisassaqaalukkaluartoq aasarli atorneqalersoq pillugu innuttaasut qanoq misigisaqarfigisimaneraat tipisiorparput. Una Nuummi mittarfiup illorsuatoqaa maanna ingutserneqaleruttorpoq. Unalu illorsuaq nutaaq suli naammassivinneqanngikkaluartoq juunip 24-anit atorluarneqalereerpoq. Ajorpoq, pitsaanerusinnaavoq. Sanaartortut, isumannaallisaanermi akimmiffeqarneq, atortut ajortut, tassa Nuummi mittarfissuup illorsuata juunimi aasaq manna ammarneraniilli unammillernartut ilaat tamakkuupput. Karen Motzfeldtillu aamma tamanna maluginiarluarsimavaa. Isumaqarpunga suli nutaanik unammilligassaqartut, tassami soorlu nutaarsiassani atuaripput suli piariivissimanngitsut. Illorsuaq suli naammassisassaqaalukkaluartoq Peter Oluf Meyerip alutorsaatigaa. Det er en rigtig spændende lufthavn. Mittarfiup illorsua assut pissanganarpoq, tamannalu siunissami aamma pissanganassaaq. Isumaqarpunga illorsuaq nutaaliaasoq angissuserissaartorlu. Siunissamilu naammassineqarpat qanoq ingerlalerumaarnersoq malinnaavigissallugu pissanganarpoq. Sineriammiit aqqusaartut ilaata mittarfiup illorsuata nutaap atulernera iluaraa. Eqqissisimanerilersimavoq immaqa anginerilersimagami, inuppassuaqarunnaarluni. Taava ajunngilaq. Mittarfiullu suli naammassineqarani atulernera Maria Steffensen Abelsenip nalaatinerluffiginngikkaluarlugu suli naammassineqanngitsup ammarneqarnera eqqarsarnartoqartillugu oqaatigaa. Illorsuullu anginerunera nutaajuneralu alutorineqaraluartoq atortut naammassineqannginnerat Thomas Brobergip toqqissisimanartinngilaa. Pisattanut tigoraaviit portuallaartut arlaannik pisatta iluanit asooriaannaat uagut nammineq isumagiussaatigut tamanna toqqissisimanarpallaarani iluanngilaq. Greenland Airports KNR-imiit sapaatip akunnera kingullerli apersorniarlugu saaffiginnissuteqarsimagaluarpugut, tamannali suli iluatsinngilaq. Innarluutillit Italiami Torinomi ukiuunerani unammersuarnissaannut Special Olympics Winter Games 2025-mut nunatsinneersut ajakkaartartut marluk peqataasussanngorput. Unammersuarnermut inuit 1500 nunanit 103-neersut akornanni ASB Aasianneersoq Jonna Maria Larsen kiisalu SSB Sisimiuneersoq Nuka Martin Lynge peqataasussanngorput. Islandip ajunngitsuliornermigut ujakkaarnermi peqataanissamut inissaatitik marluk Kalaallit Nunaannut tunniuppai. Inissat toqqaannartumik nunatsinnut tunniussinnaannginnamikkit Danmarkimut tunniunneqarput. Taamaasilluni danskit naalagaaffiat sinnerlugu danskit unammersuartussat peqatigalugit Kalaallit Nunaat peqataasinnaanngorpoq. Aaqqissuussamut taama annertutigisumut peqataatitsisinnaagatta tulluusimaarutigaarput. Angusaq annertoqaaq. Sisorartartut Kattuffianni siulittaasoq Paaviaraq Heilmann taama oqarpoq. Nunat tamalaat akornanni arfanniarnermut ataatsimiititaliarsuaq sapaatip akunnerata tulliani ataatsimiilerpat arfattassiissutaasartut ingerlaannartumik nutarsarneqarnissaat sulissutigineqassasoq Naalakkersuisut tusagassiorfinnut allapput. Nunatsinni arfattassat 2025 ilanngullugu atuuttut 2026-miit 2031 ilanngullugu nutarsarneqassapput. Arfattassat 2018-imi akuerineqartut assinganik Naalakkersuisut qinnuteqalersaarput. Tassaasut Kitaani tikaagullittussat 164-it, Tunumi tikaagullittussat 20-t, Kitaata tikaagulliusaat 19-it, nunatta kitaani arfiviit marluk kiisalu nunatta kitaani qipoqqaat qulit. 2018-imi piumasaqaataasut tamaasa nunatta naammassinikuummagit pisassiissutissatut siunnersuutit akuerineqarnissaat naatsorsuutaavoq. Filminik nuannarisaqartuullutit Oscarinnattut aamma isiginnaartarsimassavatit. Nunatsinnittaaq aamma taama ittumik nersornaasiisarpugut, Nuummi filmiliornerup silarsuaani sisamanngormat nersornaasiisoqarmat najuuppugut. Innersuaq 2024 filmiliornerup silarsuaanni nersornaasiissutigineqartartoq aqqanilissaat ullumi tunniunneqartussaammat tamakkuninnga soqutigisallit isaallattaarput. Innersuaq 2024. Ann Andreassen, Jørgen Chemnitz, Dennis Møller, Peter Larsenilu ukioq manna Innersuaq 2024-mut innersuunneqarput. Nersornaasiineq aamma inuttut piginnaasanut tunngassuteqarluni tunniunneqassaaq. Nersornaasigaassusamuttaaq Film.gl-imiit ilaatigut ima oqalugiuteqarput: Suliatit aqqutigalugit ersarissumik oqaluttuuvutit, ersareqqissaartumillu piumasaqartartuuvutit, naak amerlanerpaatigut nipaattumik akuusaraluarlutit. Suliarisartagaasa ilaannik oqalugiartoqareermat nersornaaserneqarpoq. Joorut Chemnitz. Jørgen Chemnitz ukiuni 45-ni filmiliornerup silarsuaani suliarpassuaqarpoq, Ilaatigut Film.gl aamma Filmiliortarfik pilersissimallugit. Nersornaaserneqaramilu nuannaaqaaq. Nuannerpoq, ukiorpassuit, jeg har været i filmbranchen i 45 år, ikke? Nunatsinni filmiliornerup silarsuaani suliaqartut Film.gl-ip ilaasortaanit alapernaanneqartarput. Nersornaaserneqarnissamullu innersuussassat allattorneqareeraangata qinerneqarnerpaaq nersornaatisisarpoq. Innersuarli una sunarpiaasoq? Tassa ukiut tamaasa tunniunneqartarpoq una, innersuarmik taasartakkatsinni tunniunneqartarpoq Film.gl-imi imaluunniit filmiliortarnerup silarsuaani arlaatigut suleqataallutik, immikkut nersortarpagut taamatut tunilaarlugit. Jørgen Chemnitz ukiorpassuarni filmiliornerup silarsuaaneereerluni soraarninngorluarpoq. Suu, taama oqarsinnaavutit. Suu. Taamaatissinnaavugut tassami massakkut. Nuannaralugu ukiorpassuit suliakkat tassa naammassipput. Nersornaaserneqartoq aamma suliarpassuaqaannarani kaammattuilluartarnera eqqaaneqartut ilagaat. Tapersersuillaqqittorujussuuvoq, kisianni aamma una imminut annikigigaanni taanna peersittarpaa sukkasoorujussuarmik. Innersuaq 2024 nalliuttorsiutigineqarnera Film.gl aamma International Sámi Film Institute suleqatigalugit aaqqissuunneqarpoq. Tamakkuuppullu sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit imaluunniit Qanoruumi aallakaatissimasagut isiginnaarlugit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.